begi matiteng nama masa di huriat. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita selalu na amanginang. November 2025 koordinasi perhalado Mas Sohot. Nomor tolu persembahan khusus di hari Minggu sadarion Minggu 30 November 2025 di Ganu Permingguon tapatu pada papungu pelean laho mengurupi korban bencana alam di Tapanuli Raya dohot sekitarna. Tapapungu ma tujolo di tiki papungu pelean napaduahon tapasaha ma di bagasan Lasni Roha. Nomor 4 ruas Nataba Mamuka Sian Sadarion Minggu 30 November 2025 gabe ruas ni Huriat tama keluarga Nyonya Marco Hutagalung Stepi Mairina Boruaritonang nama ringanan di Jalan Kolonel Masturi nomor 100 Sada RT 2 RW Sada Cimahi masuk week 5 Nasida Ro Sian Gereja HKBP Jaka Sempurna Resort Jaka Sempurna Bekasi. Nomor 5 rapat resort laho manutuhon dohot pada sipon program dohot anggaran ni resort patupaun ma rapot resort di hari Senin Sada Desember 2025 akaon ma pesertana Sada pendeta resort 2 semua perhalado resort tolu 1 orang utusan dari Sintua 4 semua pelayan penuh waktu di resort 5 1 orang utusan dari MPA dari setiap huria resort Naponopon 1 orang utusan dari kategorial. Napapituhon 1 orang utusan dari setiap dewan. Nomor 6 Natal full timer dan PPD HKBP distrik 10 Alu Jabar Tendie. Di Patupa distrik Taudo Natal perhalado nagok tiki dohot PPD HKBP distrik 10 Alu Jabar Tendie ima di hari tanggal 3 Desember 2025 inganan HKBP Resort Jawa Tengah. Nomor 7 Natal perhalado di hari Kamis 4 Desember 2025 di Patupa Huriata do perayaan Natal perhalado do keluarga di otang maruas ni Huriata asaro di acarai napawaluhon pensiun manang purna bakti situa. Di Minggu sadarion Minggu 30 November 2025 di Parminggota Arian pukul 10.00 WIB tapatu pada ibadah pabor haton purna bakti mana pensiun situa di pado muma napasa haton cendramata diuruti madohot acara ramatama dung sidung Parmingguon Arian nani dohotan ni perhalado dohot keluarga perwakilan jemaat setiap week gurangna tolu kakak sudah ruas pos Parmingguon KBP pengurus setiap seksi kategorial maringanan di gedung IL no mention napasiahon pelantikan manang mangojakon pendeta fungsional di Minggu sadarion Minggu 30 November 2025 di Parmingguon Arian pukul 10.00 WIB tapatu pada acara mangojakon pendeta fungsional nai baru ima pendeta pitu saur halomoan sinaga STH
Jalarap dohitan waing dohot punguan ama HGBP Karawang dohot punguan ina Kamis ima napataruhon pendetata fungsional gudang ninasida narosian Karawang hira-hira 50 halak. C. Libur sekolah minggu. Libur ibadah sekolah minggu dimulai pada saat perayaan Natal sampai dengan Januari 2026 yang diawali acara jamuan kasih sekolah minggu. Nomor 10 sada jadwal Natal dohot kor. Nunga dibahan roster perayaan Natal kategorial dohot akan mengisi kor pinangido ma tupunguan kor asa mangarade domu tu roster naganup akaun ma rosterna. Tanggal nomor sada tanggal 4 Desember 2025 Natal Parhalado do keluarga pengisi kor seksi perempuan ama NHGBP. Nomor 2 tanggal 7 Desember 2025 kegiatan sekolah minggu waktu 10.45 WIB pengisi kor remaja lansia. Nomor 3 10 Desember 2025 Natal lansia dohot inahanna waktu pukul 10.00 WIB pengisi kor ina Gloria. Nomor 4 20 Desember 2025 Natal NHGBP pengisi kor ina Deborah ama ex Saudi. Nomor 5 tanggal 21 Desember 2025 Natal remaja pengisi kor ina Gracia ama Joshua. Nomor 6 tanggal 22 Desember 2025 Natal Paroma pengisi kor NHGBP ina Hanna. Dengan catatan dimohon kepada semua jemaat untuk hadir dalam setiap perayaan Natal kategorial tersebut. Nomor 12 jadwal rapat resort dan huria. Lahu mangarade dohot manut tuhon program dohot anggaran huria tahun 2026 di patupa huriat tama akka rapot om marosterna. Nomor sada tanggal 10 pitu dohot tanggal 10 lalu November 2025 rapat sinode distrik. Rapat program kerja dan anggaran 2026 tempat Purwakarta. Nomor 2 tanggal 24 November 2025 rapat Parhalado Resort dengan konsep program dan anggaran 2026 tempat kantor pendeta Resort pukul 10.00 WIB. Nomor 3 20 November 2025 rapat resort program kerja dan anggaran 2026 tempat gedung Dr. IL Nomensen pukul 14.00 WIB. Nomor 4 nomor 5 tanggal sada tanggal 10 Desember 2025 rapat dewan dan seksi kegiatannya pengajuan program kerja dan anggaran tempat gedung Dr. IL Nomensen tanggal 2 tanggal 10 sada Desember 2025 audit keuangan huria tempat kantor huria pukul 10.00 WIB. Tanggal 10 Desember 2025 rapat MPA rapat prakonsep program dan anggaran 2026 tempat kantor huria pukul 9.00 WIB. Tanggal 15 Desember 2025 rapat Parhalado dengan konsep program dan anggaran 2026 tempat gedung Dr. IL Nomensen pukul 15.00 WIB. Tanggal 10 Desember 2025
Rapat Huria, kegiatan program kerja dan anggaran 2026, tempat gedung Dr. I.L. Nomensen, waktu pukul 10.00 WIB. Nomor 10 tolu, kebaktian sore, domu tu minggu apen dohot persiapan di pesta Natal, masuk ma kebaktian sore mamuka sian hari Minggu tanggal 7 Desember 2025. Dibuka mamuse di bulan Januari 2026. Jemaat dipersilahkan ibadah pagi atau siang. Nah terakhir mamanginang nomor 14, mobil inventaris. Berhubung mobil inventaris tidak bisa lagi dipergunakan maksimal karena rusak, maka mobil Avanza D dengan nomor D 10 pitu TF telah dijual dan akan diganti. Nah, perpudi sahalima pengumuman. Saudara-saudari, ada seorang pemuda berasal dari Kashmir, India, datang dengan 7 orang dari kawasan konflik dan perebutan wilayah. Mereka mengunjungi gereja-gereja meminta bantuan untuk korban konflik dan pembangunan gereja Katolik Holy Family di Kashmir. Saudara-saudari yang ingin membantu menyumbang bisa membeli gambar rohani bahan aluminium foil dari Kashmir seharga Rp50.000 di depan halaman gereja. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Shalom.
Marid da mahita hu matapasahat pilihan sa daado sa dabi.
yang mahita. Damin di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti jala mangarajai roha nang pikiran muna be, ganuk marsada-sada, mangasahon Kristus Yesus, Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Damang dainang haanggi pinaribo na hinalongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus sambil tim multimedia sudah hadiah na sida tim multimedia ta dang naturun bunga ya amang do tinang do nawasulung saluhutna parjolo saat matabe ni amang parasesta ala kebetulan adong ulau nasida di Jakarta marpardomuan tu ulau hatopan lima pelantikan panitia untuk 165 tahun AKBP gabi akhirna di pasak nasida ma ulaun tuhami di nalaho makubasi di tonga-tongani parminggota di bagasan tikion kami sadiri amang do tinang do nawa sebulung ima padita Agus Sidauruk dan waing tongon makubasi di Huriata HKBP Bandung Reformanda inang Borsinaga jala sada danak di pasahat Tuhata Tuhami tutong-tongani keluarga nami jadi dangalan yang nyalap Borsinaga dungi ale mangujak ko partai sinaga te setu ngai pikir hamu bah ala do sarwa rap samere do inatai dungi gabi daong obar tu parsuruan na pinasa ni amata preses so PSD hami di ulaon di bagasan tikion. Alani amang do tinang horas madita salutna. Nuaing saat mahita laho majalo barita nauli di tonga-tonga ni parminggota di bagasan tikion imana dienet sian Yesaya bidu 2 ayat sadar di 1 ayat 5 marhite topik mardalan di hatiuron ni Jehovah berjalan dalam terang Tuhan. Anon minta tolong mau ni pakai ala lupa nakin membuat pointers pakai next teh. Amang teh. Ketika untuk bahan khotbahnya nanti. Oke Bang. Ya. Sono mai dohatan di bata di hita. Odo hatan ini nani ida ni si Yesaya anak ni si Amos taringo tujuda do Jerusalem masa do sogo di ujung ni akaari hot disi di paujak dolok ni bagas ni Jehovah di putsu ni akadolok jala humicat sia nakarobean jadi marongoman matusi sude akaparbegu jala torop aka bangso madapoto tusi aka namadok beta hita tanakohi madolok ni Jehovah tubagas ni debata ni si Jakob asa diajar hotu hita aka dalanna jala mardalani hita dia kalapangna ai marharoroan sian siodo sogot patik ni Jehovah jala sian Jerusalem hata ni Jehovah jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni aka parbegu jala toruanna torop aka bangso jadi patabahon nasida mapodang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen aka sasabi dangbe sitahon ni bangso dopak bangso podangi jala dangbe guru nasida parmusuon beta hamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hatiron ni Jehovah ima sahat ni hata ni debata di hita. Next amang do tinang do sudena hita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus molo adong pemimpin na berkompromi rap do takapar jahat tentu mauldo tercipta keadilan. Alaina pasti bohado saya bernegosiasi hanya berpikir untuk kepentingan diri sendiri. Apalagi ketika para tokoh agama juga tutup mata terhadap ketidakadilan
terhadap aka penindasan, tuaka nagale, tuaka yang tidak mampu. Ketika para pemimpin bersekongkol dengan pencuri menerima suap sogok dota kenasing, sehingga pastilah akan sulit untuk tegaknya sebuah keadilan dan kebenaran. Ima situasi dot kondisi na terjadi hati hai amang do tinando saludna. Tentu nungaboy tabayak ko namang do tinang menurut kamu molo masa songoni baru teh hira-hira sikap niaka masyarakat pasti akan apatis, akan sulit. Dungi dohonon nama percuma kita menyuarakan keadilan dan kebenaran, karena itu akan dianggap dang marlapatan, dang marguna ninahita. Alani tumagom matabahom na masya tong, tumagom matapaso dot akan asing. Dungi ditambah museng situasi pertikaian Israel Utara dan Selatan, dungi tekanan sian bangso nabulun. Naboy mabay nasida sepertinya sedang dalam kondisi kegelapan rohani di nasida. Nunga gabe apatis be nasida, dang adong bedora nasida, pakirimon dang adong bedora nasida. Untuk perbaikan, untuk perubahan na terjadi di tengah-tengah ni ngulu dot kehidupan ni bangsoi. Next, alani na terjadi boy do holan masa kamang do tinang hanya sibuk untuk menyalahkan pemimpin, menyalahkan tokoh agama, menyalahkan orang lain. Ai ulau no mura mang do tinang adalah menyalahkan orang lain. Itu teh mencari kambing hitam dan mengkambing hitamkan orang lain. Ayo dah dangulon nami ulun di situ ada mesti tokan seolah-olah dang adong peran dot andil ni ruas ni huria laho melakukan sebuah perubahan dot perbaikan di bagasanna. Ada ulun nami ulun muna di mesti tokan dang tanggung jawab nami tanggung jawab muna di mesti tokan. Apalagi tongon di akhir tahun songonon dak kuoto di hita di huriat tadi son. Adong guari pilihan bulan adong pilihan tahun itu teh. Juga dia adong mas sekian puluh persen naso pas aitor tabudo murah tu dia pehon kesalahan ni. Aitor tudongan parhala dulu lagi. Ai marhua doha mesti tokan. Begitu gampangnya. Tanpa mencoba untuk bercermin diri di bagasan kehidupan dot ngeludak kamang dot tinang. Ketika dia hanya sibuk mengeluh, ketika dia hanya sibuk pakum, ketika dia hanya sibuk menyalahkan ini dan itu, sasitongna tidak ada solusi di dalamnya Mang Dotinang. Ketika kita hanya sibuk menyalahkan, tetapi ingatlah, molo adongna berprinsip berpola pikir sini, sesungguhnya dia ikut serta berkontribusi. Ketika hanya sibuk menyalahkan, ketika dia hanya sibuk untuk menjadi penonton, dungi madoknya nasalah, an nasalah, alai dirina dang salah. Ola nasing ma, ola nibana ma natigora de. Lagi, apalagi molo sanga pola sampai diguari opu tigor namanya de. Aliseta bidang roneson madok dirina ola natigor jenia. Sitong tanpa mau dan berani untuk mengevaluasi diri terhadap setiap kekurangan yang terjadi di dalamnya. Dongina boy do ramu seng napa duahun adalah sikap kritis dengan menyuarakan kebenaran dan keadilan meski dengan resiko yang berat yang harus dipikulnya. Mau lihat ya mamang do tinang termasuk di bagasanna adalah soalnya di pasat opu ye purus ade. Dungi tabereng mahana masa nuaing. Tapanuli sibolga do takkan asing. Dungi murama madok ada warna. Adong ma pejabat mandokon daong na hausa diri do ni tumbang do museng museng tokan. Ai molta bereng rati TikTok marang diaha dengan mudah menyalahkan hujan, dengan mudah menyalahkan ai nama baursa diri doi buan aiki na museng tong. Dengan gampang, dengan mudahnya menuduh pihak yang lain tanpa ada sebuah evaluasi di dalamnya, hanya untuk menunjukkan keberadaannya menjadi orang yang cuci tangan, orang yang tidak mau peduli dan tidak mau tahu
AP nunga di tengah-tengah situasi dot kondisi nah sangat memprihatinkan dot kondisi nasongoni. Next. Alani amang dot inang adong do pepatah bijak mengatakan lebih baik menyalakan satu buah lilin daripada mengutuki kegelapan. Amin. Sitong do amang dot inang. Holan masa mate lapu di bagas ta. Pitoroha mana buat teh. Pasti deh. Pitor marlujung deh mamereng kan. Deh mari isad do lilin torna hita tortaingot. Dong hita panguluma. Dagi maka kemudian dari gelap akhirnya menjadi pada tidak ada cahaya untuk menerangi kita. Alani buhado hita sikapta juga ketika terjadi sesuatu, apakah di tengah-tengah huria, apakah di tengah-tengah lingkungan, apakah di tengah-tengah masyarakat, di bagasan kehidupan nguluta, maka kemudian kita berupaya untuk menjadi cahaya lilin sekecil apapun itu amang dot inang. Tapi bagaimana akhirnya bisa bermanfaat? Ayo dah. Ay malugulap dungi adong lilin marguna do teh cahayai pasti mardala kita dungi tabuam ma lilini aso nang tartot dong sesuatu dangi aso nang gabi tarsipak sesuatu. Nah ternyata kita membutuhkan walau cahaya yang kecil tetapi sangat bermanfaat untuk memandu kita, menolong kita dungi mamereng oh adong sesuatu di julu berarti kau belok kanan barang belok kiri oh adong sesuatu di depan dungi songonon ahama tindakan ahama nadiulahon. Nah lani bodo tadi bagasan kehidupan dot nguluta juga melakukan hal yang sama, di mana kita tidak hanya sibuk mengutuki kegelapan semata, kekurangan semata, sesuatu yang tidak baik, tetapi bagaimana kita berkontribusi amang dot inang sekecil apapun itu sehingga kehadiran kita bisa gabi mabuan berkat pasu-pasu walau sekecil apapun itu dan sesederhana apapun itu di bagasan kehidupan dot nguluta amang dot inang. Adong do dakwo adong do adong ruas tanah marjungulu na lewati dungi di dok adong nama katidak ko nama tau namang olo do mamungut sampah di gereja abi dang sampah na sadiri lapatan na suang di gereja on mula ano ni bana bereng adong sampah nang pedang sampah na sadiri tetapi dia kutip kemudian dia buat ke tempat sampah. Sepertinya sebuah tindakan yang sederhana mang dotinang. Bukan sesuatu yang spektakuler. Dengi, kalau lu hita gabi lupa, hudok maju lupa deh. Ahon ado karena tiktingon ade. Dungi tinggal di gereja, dungi ama doh nota. Atau mahaulo ni kostari, ay ngay gaji na tong dengi. Ay dengan gampang kita mengatakan seperti itu. Habe lupa, uju kotor, uju dang dinggani, isi do nahon ate. Apalagi molorosian luar. Ay dia do huriau pasti do soalnya deh. Dakke do kon ay dia do kosteronin na. Itu. Nah itu yang bisa kita lihat sepertinya tindakan yang kecil, tindakan yang sederhana, tetapi itu bisa menunjukkan sesuatu yang menjadi berkat pasu-pasu di bagasan kehidupan do ngulutak kamang dutinang. Ido na digobar nextnya digobarhon di bagasan trupukona kamang dutinang. Gunung Tuhan itu bukan tentang tempat, tetapi tentang pribadi daripada Yesus sebagai terang dunia. Karena Yesus tahu betapa liciknya, betapa lihainya dunia ini untuk memperdaya manusia dengan segala macam cara, dengan segala macam upaya, dengan segala macam nabui diulahon, laho memperdaya manusia itu. Dagi na di pasal si marite ulok amang do tinang si Adam dohot si ido. Malo do tehes bulisi. Malo do memperdaya. Uju di ujuni Yesus. Malo do si bulisi lawan memperdaya. Baca kode bana. Ai boto ibana hana gabi kebutuhan di Yesus yang sangat mendasar. Dung puasa selama 40 hari. Dungi dok jadi hom mabatui asa gabe roti sesuatu yang bisa dinikmati yang dimakan. Bere kamu mang dotina ketika Yesus menjadikan batu itu menjadi roti sesungguhnya tidak ada yang dirugikan di situ. Dakarongna dirugikan di sini. Tapi bagi Yesus ketika sekali kompromi maka akan membuka ruang menjadi 2 kali kompromi.
Dongi menjadi 3 kali kompromi. Alber kamu mah bahwa Yesus tidak pernah mau berkompromi, cala ido sikapnya jelas, na dipatuduon ibana, alani do ibana karena kelihayan dan kehebatan daripada portibion, dido Yesus mah bahwa akulah terang dunia. Dunia yang telah diliputi dengan segala dosa, dengan segala daya tariknya, dengan segala sesuatu yang menarik yang ditawarkan. Alani Yesus mandokon, akulah terang dunia, barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup. Buama hita di bagasan kehidupan dot ngulutak kamang dot tinang dot napa sebulung. Kita menyadari itu. Setiap orang yang sudah menerima Kristus dalam hidupnya, maka dia bisa menjadi diutus Tuhan menjadi terang dunia. Disuruh Yesus do hita gabe panodang di tonga-tonga di portibion ala nunga tajalo sodang nasian Kristusi, bukan malah sebaliknya menjadi pembawa kahulumun kegelapan, pembawa orang denggan, tetapi sebaliknya harus menunjukkan hal yang sebaliknya, patuduhon bahwa eksistensinya sebagai terang dunia. Next, Matius 5:10 mendokon amang dotinang, kamu adalah terang dunia. Dongi judo Yesus ibana do terang dunia, dongi di pasa maulani tu teh. Tuhita sudi tanpa terkecuali. Tuhita sudi kepada kita semua diberikan tugas dan tanggung jawab itu, maka sesungguhnya orang yang percaya itu tidak boleh cuci tangan terhadap apa yang terjadi di sekitarnya, tetapi sebaliknya harus dengan jeli melihat, dungi menawarkan solusi. Nah, hobartu lo menurut debata bukan malah menjadi pelaku kegelapan di bagasanna, akan naroa di bagasanna, tetapi malah sebaliknya. Yang menjadi garam dan terang di mana kedua-duanya hanya tahu memberi dan menghabiskan dirinya tanpa pernah merasa rugi atau takut kehabisan karena sesuatu yang dia lakukan dan dia kerjakan. Yang penting bagi dirinya adalah bagaimana dia boleh menjadi garam dan terang. Maka ketika menjadi garam dan terang, maka dia sudah selesai dengan dirinya sendiri akamang dotinang. Sebab sadar ribana bahwa dia adalah milik daripada Kristus. Maka kemudian orang yang percaya itu tidak bisa cuci tangan terhadap apa yang terjadi di sekitarnya. Yesus yang adalah terang sejati memampukan kita untuk bersinar di tengah-tengah dunia ini. Mabuan sodang, mabuan nasni roha. Udah, dak ko tamang dotinang ala nga mulai na mahita para napen dungi natala de. Baru deh mang dotinang las dorohamu. Bah, songon na sauti na mandokol las ba. Las dorohamu. Bah, mulai ate ma ate. Ayo ulo do mulai maretong etong. Natal sekolah minggu. Tola berarti. Natal remaja, nung deh. Natal naposo, ada berarti. Natal ama, nung tong lagi. Natal ina, ada be. Ay ma, Natal lansia nung dungi Natal parsautaw museng. Dungi Natal ni hula-hula nung dungi. Dungi Natal ni margana museng. Bayetong bah ngasih heli. Sia heli sekian tu sekian. Anggon pidum dusreon narana. Ay etong anggon bangay etong mulai marpitor bah. Ay nason asing dopeon. Asing do bayan, asing do bayan, namuseng dotong, bah ikut tupaha do museng, hobar tu namasa, dongata di donon piliata ade, salah satu na laho mangurupia ka dongata, abalo salah dong 4.500 sekian akhirnya ade pada tanami, yang terdampak tadi ngotu banjir di piga-piga wilayah yang mang dotinang, tabayak koma, salah satu yang patut disyukuri termasuk dongan adong mulai naturisada, sangat pigari, dihubungi para sesta. Ternyata dang bui gabi natay matangis-tangis martelepon ala rap hami tikii dungi pabotohom ma ngapi garion paditay dang marna bui dihubungi ala natwari hubereng puji Tuhan ngawui be dihubungi ninna uhut martelepon di bagasan ilu-ilu akamang dotinang setelah beberapa hari ketika situasi kondisi yang tidak menentu itu akamang dotinang boado hita lah mamereng dot kondisi situasi boado hita boy hadir tong di tengah-tengah situasi kondisi akamang dotinang. Karena itu jangan pernah berpikir terhadap apa yang terjadi di sana maka kemudian kita tidak mau ambil pusing.
Kita tidak mau ambil tahu daun, tetapi bagaimana kita justru ambil bagian. Ahadona boy ulah honota, ahadona boy patu-patu kamang nutinang, untuk meringankan beban amaulon kesulitan na dihadapi dongata, sehingga mereka boleh bersukacita. Boleh hati ma mulu taruh nak kina boy do mang nutinang ay moron natalipe dang ikon wah boy do sederhana te. Iyo, tergantung lo kita bagaimana laho mengkemasnya. Apalagi situasi ini dongatan na sedang marsitaonon di kondisi yang sekarang. Boy dora gaberong diskusi sonok kian tumako dora dungi adong sekian oke deng gamma dungi nah biasa na harus bayin konsumsi na teh saksang musing teh adong saksang adong musing teh adong BPK adong on musing adong on ya mungkin adong na boy diirit di sidangi ada dalan laho manupahi akadongata yang saat ini amang dotinang ubg ala adong dosanga mahasiswaku akhirnya karena kesulitan makanan dan sulitnya masuk bantuan kesan akhirnya gabi adong ma pencarahan inna ra dapat tidak berita babayak pun mau ngasang apol orang mangan dang adong be nanang si alang amang dotinang ngabi gaari maka kemudian akhirnya gabi adong ma dijara do akan asing badang sanga bi ma laho marahe pengdengi menyelamatkan, paling tidak menyelamatkan dirinya sendiri nggak boleh hati dohonon. Nah, bohado kemudian bagaimana untuk boleh melaho mengurupi marhite, nah mungkin nasongan ini bagasanna sehingga kita menjadikan Natal itu bukan menjadi sebuah beban, tapi sukacita termasuk sukacita laho membagi maradopon aka dongata. Ada perlu perubahan sikap, perubahan dari diri kita sendiri amang dotinang. Next, nah idonang berengota. Jodoh mangdo tinang perbaikan diri mungkin sepertinya perbaikan diri sendiri sepertinya sesuatu yang tidak spektakuler. Tapi ingatlah ketika perbaikan diri mulai dari diri kita memiliki daya jauh yang lebih kuat daripada 1000 kata-kata yang disertai tindakan. Saya ada tulisan baru dapat bagasan mingguan di dok. Ku mulai dari diri sendiri. Adong duit di amang do tinang ate. Apa tadi? Kumulai dari diri sendiri, bukan dari orang lain. Buat teh dini teh, mulu tahu teh. Diri sendiri, ini nadanya kur teh. Baik mah. Kumulai dari diri sendiri, kumulai dari diri kita mang dotinang dalam sebuah perubahan. Karena sering sekali kita sibuk menuntut orang lain berubah. Tetapi kita tidak mau. Aima. Odo sahitna. Lagi. Odo sahita. Halak batak. Nah yang pitor laho manebak tusan dangi. Abe 2 dotusan. Tolu tu. Aima. Tu diri tasadiri. Sehingga sulit dalam sebuah perubahan karena apa? Karena masih menuntut orang lain tapi tidak memulai dari dirinya. Ketika semua orang berbicara tentang memperbaiki dunia namun jarang yang ingin memperbaiki dirinya. Padahal perubahan yang sejati selalu bermula dari diri sendiri dengan berani menata pikirannya, memperbaiki sikapnya, cara pandangnya, bohado ibana, laho memandang sesamana di bagasan kehidupan dot ngeluna sehingga kita bisa menghadirkan cahaya kecil sekecil apapun itu tetapi bisa memiliki dampak. Memiliki pengaruh dungi dohon ma luar biasa bah amat tasianu luar biasa bah enat tasianu siti ruodo pangalahona siti ruodo pambahenanna siti ruodo sikapnya siti ruodo tutur katana nang peibana salak pejabat salak namora alai saitong serep rohananya dengi oh nadong ma adang-adang pambahenan atar somalna akan asodong pambahenan do gugu hate. Iyo. Gugu suara. Dangi. Dogi na sodong pambahenan do ulu jut-jut. Kabe gumudang makatai dangi. Ada mulu halak na gudang pambahenan selalu dengan slow karena dia menyadari itu berkat dari Tuhan, kemudian dia mau memberikan mempersembahkannya kepada Tuhan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan di tengah-tengah kehidupan dot nguluna dan kehidupan dengan sesamanya sehingga dia memulai dari dirinya sendiri. Alani abang dotinang marjaji mahita apapun itu kita mulai dari diri kita sendiri. Amin.
Songonan nenget amin nah berarti dak siap do be. Rak mai taman dokjo. Kita memulai dari diri kita sendiri. 1 2 3 ya. Amin. Anggoi dah ngapos roha. Ola mula anos yanon lagi. Ba mulai ate main nam setong. Ikon herat do molo amata na malas marminggu ikon herat do amata ijewu no jadi nade. Dangi nang nengi be. Ai mata buhiu nak kijemi dan setong. Ai makan ai hopet tong dang ulu tu marminggu ai tor parjolo sahat ola ni bereng tong ima ngarugi hodo takkan asing. Pai tor nasing do gabi gumudang do naidok nam setok kan. Sian parjami tahun ini museng do tong gumudang. Baik kok kamu aja. Lagi. Tapi bagaimana kita memulai dari diri kita sendiri Mang Dotinang? Dari sikap kita, dari tutur kata, dari perbuatan kita, dari setiap apapun sehingga kita boleh menjadi cahaya dan lilin kecil termasuk senasian. Dia teh nakin amat tapi itu sian akabi Karawang teh akabi Karawang teh. Wah, sona las do ramuna paboraton paritat tahun. Alas do teh. Las do manang mohop. Wah, dong pena mohop. Iko jalodo dang boy dang manang tu dia pe dokon. Ba moloham ya kaparitau niko siap do. Tusan ini batusan. Somma jo itu. Alani molohami sendiri semua padita memiliki moto selagi berada tempat itu bukan persoalan berapa lamanya. Tapi apa yang bisa dilakukan dan dikerjakan di situ. Ada boy sinuan di sini. Ada sesuatu yang boleh kita lakukan dan kerjakan di situ. Ayo lo do halak siat tahu ku tahun dangi dangadong lagi oleh namu dem setong saya lalu oleh namu dem seng dangadong perubahan di bagasanna. Tapi bagaimana kita memulai dari diri kita sebagai petuduhon taring untuk holong ni rohata di tongah-tongahnya mereka KBP apa yang bisa kita lakukan dan kita kerjakan. Next. Nah, sebagai alat yang berjalan dalam terang Tuhan songonedoni ayat 5 nakin berarti ada sebuah transformasi. Ada sebuah perubahan yang terjadi di bagasan kehidupan. Dot ngolu ni alat dapur sei dang olo behibana diperbudak oleh haholomon. Alias sebaliknya justru terus bertransformasi dalam hidupnya. Dia tidak lagi mau diperhamba oleh haholomon, tetapi sebaliknya bagaimana dia mau untuk boleh hadir menjadi terang dan sukacita. Alani setiap orang yang percaya diundang dalam visi Allah. Dungin apa duahon bergerak bagaimana kita bergerak dalam ritme Allah. Obar tu dalan tu lo menirokan di bata. Dungin patuluhon dia senang dan mau diajar oleh Allah, yaitu hidup dalam damai dan dalam karakter Allah sendiri di bagasan nguluna di bagasan dirina. Lasroha Mang Dotinang marhite nakin marede dosian pospel tadi. Pospel na dibuka tanggal 20 pos parmingguan dungi tanggal 20 saya ada musing ate saya naik nang jongjong musing mau liate mah akamang Dotinang pengalaman nami PDR Solo dang gabi marpogus lah manupah yaka pospel di tongah-tongah ni huria adong matulu selesai pada saat ini dangi adong pospel di Sragen yang tidak ada gerejanya menjadi ada. Dungi Wonogiri, dunga gabi adong gerejana, soiduk Madiun. Jadi saya sitong na nang Karawang pengabuli ate, di dia mata buka. So tu orang pikir lu janai na musing tong dengi, baik ya, ba mulu dang ulu luja, ba borak mate, dengi. Nah emang namang guloni kuluja do dengi. Nah paling tidak bertransformasi dari situ. Apa yang bisa kita lakukan, apa yang bisa kita kerjakan, apa yang bisa kita perbuat, termasuk dia mang situ apa jahitan na pensiun saudari onate. Boleh ate mah, uberang kalau masuk nakin songona ro iluni inang bursirigar deh. Ale postur aku ilulas ni roha de nangate. Gitu. Puasa bolo pola sampai mengunjungi sedapa kobasion ulaon. Siah la sonoto deh. Siah malate honoto deh. Gitu. Ale do honok kuma. Tu amang pajetan hot magabe mitra ni dongan parhelado. Lagi? Gitu. Laho mengalirkan kepikiran nauli, masukan nauli. Nah, alahya ada orang songoni, abang Dotinang. Nah, yang paporata misalnya situ ada pensiun, dongi makatai mai bana. Ayamang padita naik songonok kiat do. Tiki pagua sonami, naik songonon.
naing songonon, rodi sa di naing pensiun ibana saya holan na. Mak. Do de. Dong ini dong ana madong parhalo no sana nai. Nago dak kecek ni mang padita unang tangi honi ni musen dong. Ai pasa dong iba bua ma ai naing holan naing do terus naing manyan naing na dengi alai sian 10 naing saya ada bedang arong. Nah saud. Tapi bersyukurlah kalau bisa kemudian itu bukan berarti bahwa berhenti untuk boleh melakukan sesuatu amang situ namanya deh. Tapi boleh tetap untuk boleh menjadi mitra rabdot inang borsirega di sana deh. Rabdot ianakon dia teh idonakin. Nah, bisa tetap menjadi mitra dan senantiasa berpikir apa yang bisa saya lakukan, apa yang bisa saya perbuat. Ahadona bui ulah honokku, ahadona bui patupakku, sehingga nama Tuhan boleh permuliakan dungi do honam mah situ ruot do amang situ pajeta na pensiun iba. Luar biasa, nampe nga pensiun iba na ala di batu duhod do halirion na keberadaan na naringkas. Nah saya mangalun akapikiran nauli, masukan nauli tutonga-tonga ni huria dan gak bisa balik na. Betong, adong do halak nong pensiun dungi lonong dakke betarida. Partang yang pedang, ayo tu kan lagi di kota soalnya sudah rida mah ayo amang ayo pensiun amang bahoras majalah bingung setong. Tu partang yang pedang, tu dia do nuaing naroha. Berarti molo songoni do na masa dang dope mangulu hasitone di bagasan dirina. Habis hasitong na harus terus terpancar itu. Marhite walaupun sudah pensiun apa yang bisa dilakukan dan apa yang bisa dikerjakan termasuk nang selamat di hula-hula teh amang padita pitu sinaga itu selamat makubasi padita nami mau au songonido bukan berpikir berapa lamanya pada satu tempat tapi berpikir apa yang bisa saya lakukan saya kerjakan ale tuna bermitra matong adong do padita resort tadangi itu dangi unang songonedo ni dongan padita fungsional serasa padita resort namanya tong dengi ayo hirai bana ayo songonok kiat do namanya tokan ay bilang pas ini namanya akhirnya gawe itu mah persoalan permasalahan perbedaan jadinya bahamu pihak karuasi bae unang saya didugu-dugu hamu deh ayo do ayo ngamang kursi anu do namanya tong ayo bagi kami songona mantap donna sudah ya kapadita mang do tinang adong bedo katalentana. Narikos si bereng muda adalah di dia do talenta nami kapat di tahun urupa muna dungi laho mau memajukan dan mengembangkan. Salah satu paling tidak talenta ni padi tahun adalah parmusikonna. Itu parmusikonna bahwa ni bayanan ni palu musik kamu malu kamu saya do naing dang ulu mula anu sia gereja on. Saya lala maison bayang padi tanami namu dia. Alai malu berhasil do ketika ilmu itu bisa diwariskan kepada yang lainnya juga. Kepada apa sebelum kepada yang lain sehingga orang lain boleh terberkati dan boleh bersuka cita kamang dotinang. Next. Nah orang yang percaya yang telah dipenuhi damai Kristus maka dia harus menjadi orang yang percaya yang kreatif. Yang kreatif yang menghadirkan damai yang dari Kristus. Kristus tidak menginginkan kita menjadi penonton tetapi menjadi pemeran, ambil bagian di bagasanna. Ola nakin didok di siak kamang dotinang. Sian ayat 4 ia akan menjadi hakim antara bangsa-bangsa dan akan menjadi wasit bagi banyak suku bangsa. Maka mereka akan menempa pedang-pedangnya menjadi mata bajak dan tombak-tombaknya menjadi pisau pemangkas. Jelas do di siak kamando tinang seperti yang kita tahu apalagi pada zaman dulu bahwa alat dalam peperangan itu adalah pedang dan tombak. Berarti laho pamatehon musuh. Laho melenyapkan lawan. Alai didok nak di bagasan terbukon maka kemudian setelah berguru setelah marsi ajar dong didok nakin beta nakok tu dorot ni jawabanna maka semuanya menjadi berubah. Apakah itu pikiran mereka, hati mereka? Dangbe ngulu parbadaan aliahamai ngulu rohadame. Bagaimana secara kreatif orang yang percaya itu mengubah tadi
Pedang dan tombak itu alat yang mematikan menjadi apa? Menjadi mata, bajak dan pisau pemangkas. Sesuatu yang bermanfaat bagi kehidupan manusia, yaitu dipergunakan untuk alat-alat pertanian amang dot inang. Boado sesuatu mata, bajak dan pisau pemangkas. Berekamu mah perbedaan natung macetakas. Songoni manang hita di bagasan kehidupan dohot ngulutak kamang dot inang. Orang yang telah belajar dari Allah, maka hidupnya telah diubahkan. Ketika Nabi Asana lomoro hana gasa-gasaon, arong ison na lomoro hana gasa-gasaon. Daw nga te, ninarahak ko pa unang pola serbeng dongan na. Ay makan ngahon atusan naman siya tonda pola. Ay itu dirita do. Arong dison halak na lomoro hana. Uray banatar rimas. Dungi piri-pirion. Dang haru binoto manang na dia ngapitor langsung naik dada militerna. Muruk-muruk akan asing. Daw nga te. Malu bereng yan sian juluon akapardo patabi amang dotinang songon na parrohadame do ade. Amin. Songon nenget amin na. Amin. Ya, mau lihat ma. Walau saya songoni na terjadi akamang dotinang. Ade, apalagi to kinai di huriato, adong may rapor resort, adong may rapor huria akamang dotinang. Mari kita selalu berpikir konstruktif membangun. Mari kita berpikir untuk boleh melakukan sesuatu, mengerjakan sesuatu, berbuat sesuatu di dalamnya. Unang pitor lau mangiti piate ahana hurang di son ay torot do dah tor parjulu ber ngatong ay dia na hurang di son ay dia na di son anggonda ay tor parjulu di stabilo belga-belga musing ate ayahon na musya tokan dang do beta kas di boto ay belagi ma tahun 2026 pengajaran iman di tengah keluarga ngapi tor parjulu di bana de anggo di kusukunokku anggo songonon na musya tong dang do bedia di bege panorangion ngapi tor piri-pirion ade dak songoni akamang dotinang alepos doroha baik di Kerawang songoni do na di Huriat Tahagabibe Cimayon dangadok songoni ade. Tetapi selalulah berpikir konstruktif yang membangun kontribusi apa yang bisa kita lakukan dan kita kerjakan. Selamat ma dia mapaditai ade dot inang selamat dia masih tua dot inang marhite naboy makoba si tonga-tonga ni uraton ade. Amin martang yang meta. Mau lihat di pasahat rohanami tu depanmu Tuhan. Molo dipakulingi hatam hami di bagasan tikion. Dina dipaingoto hami di apen na parcolo. Halak na mangulu di bagasan ho. Totu di gohidame. Jala menghadirkan damai sejahtera. Terus menerus. Manang sadihari manang di dia piali Tuhan. Asa mariti kehadiran nami. Gabi mabuan lasni roha sukacita maradopon akadongan nami. Mau lihat di ho Tuhan di nanaong diutuson aposom amang padita pitu sinaga makobasi di tonga-tonga ni huriamon atau ngurupi rap dohot naposom amang paditar sok nami dison rap dohot inang puru nami nang sude para haladu asaboy gabi sada tim na tangguh makubasi di tonga-tonga ni kuriamon oleh Tuhan. Jala nasa talenta akasilelomi na pinasal mutra posobon oleh Tuhan. Boy dipakai gabe saluran pasu-pasu di tonga-tonga ni kuriamon. Ali Tuhan mau liate madiho nang disahalak na posom dari minggu sadarion mangujungi pakubasyon na Tuhan. Nang tuk umur 65 tahun hopar tu peraturan ya kebe. Pasu-pasu ma pakobasion na posom amang situ apa jahitan na didunganan oleh inang. Asamar parbue akka pakobasion na sida na selengon. Jai biasa ngapon hamuliaon di guarmu. Pasu-pasu nang iyanak ko na Tuhan. Oleh ate madiho Tuhan, nang hutangnya ko kami ruas ni uriam na maras roha di bagasan mingguon. Mari te ulang tahun usia atau ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu ganup pribadi, nang ganup keluarga. Asa lingot nasida mandok moliate tu huali Tuhan. Ala ni pasu-pasum nagudangi di tonga-tonga ni para linggul nasida. Marhite gajang ni umur, jala marhite naboy rak bersama di tonga-tonga ni keluarga. Tuhan, kuingot kami do dengan nami nama rukil. Ala ni bencana alam na masa Tuhan.
di piga-piga daerah, terlebih wilayah Sumatera Utara ali Tuhan, Aceh dan Sumatera Barat ali Tuhan. Ali Tuhan ditatap hodo boha paru kilo nasi dalam namasai. Adong mau naguan hosa, adong mana aguan bagas nasida, hau mana nang dota kanasing pe Tuhan, mabay nasida gabi tarilu-ilu, cala tumatangis. Alanya si maruham apuli manasida, pargugoy manasida li Tuhan. Asa unang gabi talu haporsyon nasida manang dia pe namasa di bagasan paraningulu nasida. Alehot mian di bagasan ho Tuhan. Laos mari teduk ni uriam disungguli Tuhan laho pasaton pangurupion tu nasida. Asang giat marhite ahanaboy pasat kami Tuhan, lau mangurupi akadongan nami. Nampe kolan sautik ali Tuhan beban naboy marhite naboy pasat kami. Ale pakke mai. Ya biasa ngapon hamuliaon di guarmu jala pasu-pasu tu akadongan nami. Na marukil ala ni namasay. Nakaruas ni uriam na di bagasan parsahiton. Upasat kami matuho na sida li Tuhan. Baik di rumah sakit yang dibagas na sida si maroham pasu-pasu Tuhan asa martiga biboy marhai pason Tuhan. Molo tung siat elek-elek nami ali Tuhan. Alay molo ikon marsi taon sa tokin alin parsahiton na si maroham. Say pargugoy mga porsyon na sida aso ng gabi talu. Ali Tuhan saat mami tu minggu apen dohot saat mami laho manumu marningot karo Roma li Tuhan tutong atongan ni Portibion. Onong sorang tutong atongan ni Portibion. Ipaingot ho kay marastro alay huhut para diri manumu roho padualiwa tutong atongan ni Portibion. Asa tung macetakas pangaradio diri nami Tuhan. Atong moliate madiho Tuhan. Pinuji magwarmu nang marhiti akalas ni roha di bagasan tikyon. Naposom na diujakon pasu-pasu Tuhan. Do naposom na di paborhat marti pensiun. Saya luas ma boy toktong waras roha. Pinuji magwarmati Yesus Kristus martangyang kami tuho. Amen. Dia mamang do tinang nang salut na hita. Marede hita hut pasaton pilihan. Jala di kantong ungu. Ima laho pasaton mangurupi dongatan adong di bencana alam. Aja alani adong 2A dohot 2B kantong ungu mangurupi dongata. Uhut marede hita.
Kalau tim acara ta marede maita imatu acara pangucakon marede ita sian bukede nomor 177 ayat 2 uhut ma tujolo mata padita dohot inang laho nanai si ujakonon. Hamu kadongan ruas doat parhalado hurian itu hata na di huriaon. Di harion paujako do padita fungsional na baru. Mardo mutusi tabege majolo surat keputusan na pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 955/PDT/SK/11/2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Pitu Saur Halomuan Sinaga STH, nomor induk pegawai 20.01/17/12/1984/003, tanggal lahir 27 Desember 1984, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Karawang, terhitung mulai tanggal 15 November 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah, Distrik 18 Jabar Teng Die, dengan ketentuan A sampai E. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekjen HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia, Biro Personalia, Biro Jemaat, Sekretaris KRP, Bendahara Umum, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 18 Jabar Teng Die, Parhalado HKBP Resort Karawang, Parhalado HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah, BPSK pertinggal untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung tanggal 7 November 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Victor Tinambunan MST, tertanda tangan. Hamu amata padita Pitu Saur Halomuan Sinaga. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan muna gabe padita fungsional HKBP Resort Cimahi. Atong nama nukut tu hamu di jolo ni akadonga namar pungu di son doho di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalana Puna Huriai. Nah olo do hamu Didongani asli roh di mata maau patu pahon saluhut nai. marhite-hite guarni bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi parbadia atas guarni preses HKBP Distrik 10 Jabar Teng Die di minggu apen aparjolo sadarion tanggal 30 November 2025 upaujak mahamu gabe padita fungsional HKBP Resort Cimahi didongani jala dipargugui mahamu mangulahon ulauni bahen sangap di guarna didongani jala dipargugui tuhata manang inata mangurupi hamu. Amin.
Amo kadongan ruas dohot parhalado hurian itu hata na di huriaon. Nungau paujak kami padita fungsional na marhobas di huriaon. Tupasat kami manasida tu huriaon. Cakon hamu manasida di bagasan tangiang huhut urupi hamu. Asa majadi ulo nasida jala marasroha dohot keluarga nasida di huriaon. Di bagasan roha mauliate tu debata hama doho Tuhan Yesus Kristus Raja Nihuriai doho tondi porbadia hujakon nami mahamu amanami pendeta pitu saur halomohan sinaga rab dohot keluarga marhobas di huriaon sai dipargogoi jala diurupi tuhata mahamu gabe pasu-pasu tu huriana. Partangiang mahita. Ale Tuhan di bata manami marhite iti Tuhan Yesus Kristus Raja jala napuna huriai. Mauliate rohanami tuho jala pujon nami do guarmu. Ai di pabakit hodo na posom amata padita pitu saur halomon sinaga. Gabi padita fungsional HKBP Resort Cimahion. Asi maroham lehon matodimna badiai margogoy hon nasida. Parsahalai parbisuki manasida. Asapolin di baritahon nasida hatami. Leon hai pason atau guon dot hiras ni roha mangadaduti sude ulaun di huriaon. Pasu-pasu jala pargogoy inanami. Lamang rubi di pakobasyon na posomon. Suang-sonang yan ako nasida. Upang ido kami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, modul. Nasa matupad darsota. Sa mahita tuna pabor hato pasiun Marede mahita nomor 464 laos ditiki iman non tujulu amanami na pasiun rapat doho inanami. Itu hatta jong do di jolota amang situa Johnny Johan Edward Panjaitan dohot inang Esther Carolina Boru Siregar AMD Kep SKM naing pensium manasida sedarion sian ulau kasituaun hobartu atura peraturan ni huriata pensium ma akasitua molonanggok umur nasida 55 tahun. Ia amang situa Johnny Johan Edward Panjaitan tubuh tanggal 25 November 1990 di pasu-pasu gabi situa tanggal 20 September 2000 siang jala di minggu sadarion tanggal 30 November 2025 pesium manasida siak kasituau di HKBP Leleng nasida marhubas di hasituau di HKBP Jalan Lura Cimahi 16 tahun. Maulia tema di debata naung mamilit jala naung mangaloas nasida marhobas di huriaon. Sai di pasu-pasu debata ma ulaon pakobasi nasida. Di pasu-pasu debata manang nasida dohot keluarga dina mandalani masa pensiun sian hasituaon li. Lahu paborhato dongata pasiun siak kasituaun tayngok mahata ni debata na tersurah di parjamita tolu ayat sada madok martikibedo luhut na natinopa martitibedo huhut nasa sakap-sakap di hasianganon
Nuaing penungati kina pesiun dongata sian ulau kasituau ni. Nunga sahat diulan nasida tohona kasituau ni. Alanita pabor hak manasida di bagasan tangiang. Tapi gema surat keputusan taringot tu pensiun sian hasituaun amang situa Johnny Johan Edward Panjaitan. Andorang so ujahami surat keputusan ujahai riwayat pelayanan ni amang situa JJE Panjaitan. Riwayat pelayanan manang pakobasion nama Situa Johnny Johan Edward Panjaitan, tempat dan tanggal lahir si Tanoliat 25 November 1160, tanggal dibaptis 26 November 1961, tanggal sidi 12 Desember 1972, menikah tanggal 23 Februari 1989, istri Esther Carolina Boru Siregar, beralamat di Komplek Nevada Downtown, Blok D17, Cimareme, Kabupaten Bandung Barat. Wek pelayanan, wek onom, dohot pos Parmingguon, Kota Baru, Parahyangan. Datak Parhalado Learning Situa mulai bulan Juli tahun 2006. Ditahbiskan tanggal 20 September 2009. Tempat penabisan HKBP Cimahi Jalan Lurah dengan Nats 1 Petrus 5 ayat 2, pensiun pada hari ini 30 November 2025. Berita pelayanan tahun 2008 sampai tahun 2016 menjadi Ketua Seksi Humas HKBP Cimahi Jalan Lurah. 2016 sampai tahun 2020 menjadi anggota Parar tahun 2. Tahun 2020 sampai tahun 2024 anggota Parar tahun. Pelayanan kepanitiaan tahun 2008 sampai tahun 2009, tahun 2008-2009 menjadi Ketua Panitia Natal Umum dan Tahun Baru. Surat keputusan nomor 029/02.1/11 Romawi /2025 tentang pensiun situa Pendeta HKBP Resort Cimahi Distrik 18 Jabarteng Die yang berkedudukan di Cimahi menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bagian peraturan bab 7 pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun situa, memperhatikan usia situa Johnny Johan Edward Panjaitan, memutuskan menetapkan nama situa Johnny Johan Edward Panjaitan, tempat tanggal lahir si Tanoliat 25 November 1960, ditahbiskan situa 20 September 2009 di HKP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi, pensiun 30 November 2025 di HKP Resort Cimahi. Wik pelayanan Pos Parmingguon Kota Baru Parahyangan. Pensiun dari situa HKP Jalan Lurah Resort Cimahi terhitung mulai hari Minggu Advent pertama tanggal 30 November 2025. Terima kasih atas pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua ataupun situa. Demikian surat keputusan ini dibuat. Jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimahi tanggal 30 November 2025. Pendeta HKBP Resort Cimahi, Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH, tertanda tangan. Petikan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan kepada Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng Die, Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, dan tertinggal. Tuhamu awang situa Johnny Johan Edward Panjaitan. Nunga dipigi hamu surat keputusan taringot tuna pensiu kamu siak kasituau ni HKBP Khobar tusi au padita HKBP Resort Cimahi. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia, mulai sadarion
Minggu Apen na Barjolo 30 November 2025 Pasium Mahamu Situa Johnny Johan Edward Panjaitan Sian Hasituaun di HKBP. Amin. Martangiang mahita Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang Mauliate mahu pasahat tami tuho ala di pasu-pasu hodon na posom Ima Situa Johnny Johan Edward Panjaitanon mangula na sa lilingon di Huriam HKBP Cimahi Jalan Lura Resort Cimahion pasu-pasu manaung niula na sida di Huriam jala pasu-pasu manasida na madalani pensiun lehom mahahi pason dohot gajang ni umur saito tong masarihon ngulu na sida dohot ngulu ni keluarga nang yanak kon dohot poparan na sida asima roham tangihon jala oloy matangiang namion marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upasahat tami mah surat keputusan Tuhan muna jala si ingoto muna mon saliling dingulu muna doho akapo para muna naung di parar jaho bahamu mangula ulau di tonga-tonga ni huriani tuhatay. Laos di pasahat huriat tado penghargaan atas pelayanan dan pengabdian menjadi situa di HKBP Jalan Lura Resort Cimahi 16 tahun. Pangukapot tolu ayat walu huboto doa ka ulaumu atong nunga hupadiri di jolom pitu naung mukap nasobola sisun ni manangise ayotik pegogom diraloti hodo hatakku dang di suada hoko goarho. Molatima tusong mahala amang do inang tujoloma keluarga Padita Pitu Sinaga rapak madohot keluarga ni amang situa JJE ya perjolo mano patadahot diri paditatan apa duahon marhata partadingam ma amang situata dungian no mandoko kata ma mewakili ruas dungi parhalado dungian non sian padita resok ma secara otomatis manorohita amang inang tu juluun lau mandoko kata hata mauliate di pakobasion ni amang situata jala hata selamat datang tu amang paditata alai molo sudiak ka kategorial manang napunguan manang nadiaan non keluarga besar ditiki ramah tamah mahitan non holan utus-utusan majo di partikieton upasahat tami ma perjolo patadahot diri tu amang Padita Pitu mau lihat tema dia Bang Padita Resort horas marihita saluhud na manginang ala hola patadahod doate nang mandok hata ala ni hola nau mamakatay nang pula sudi hami jala singkat ma iya hami songon naung tartiting na king goarhu Padita Pitu saur halomoan Sinaga sautik taringo tuang goar pitu on dang nala na tanggal pitu tubu dang nabula pitu dang natawon berhubungan tu pitu alayala ni huta pacur na pitu do seorang ditarutung dibuat may angka pitui nunga mangala boru hami takas do iberek kamu di son sasitong nadang naniala pati alay na dilehot Tuhan ido malonialap heran na buhi paula kombuse boru ni rajai boru siagian siam matio balige nunga di basa-basa hot Tuhan di hami dua danak sada may bawa Kristo Ferry Sinaga kalas sa SMA Manuaeng dungi boru nami Gita boru Sinaga kalas onom SD
So ini maju perkenalan singkat amang inang bui mahitan no dia ka parsauratan amang ihut lambar sitadaan. Alay mangidu matong tikiotik madok mauliate tu amanami inanami naro sian Karawang mauliate mari hamu amang inang tu hatta masu hamu saha tu namula kanon tu Karawang muse. Laus disodo tong piga-piga namar holong ni roha tu hami adong itu nami situa yan ni boru sinaga sian reformada lain nami naro sian HKBP Badung Timur mau lihat matong dinasida tu hatta mamasu hamu amang dohot inang so ni manang sude hamu amanami dohot inanami ruas ni huria salam kenal ma tu hamu saluhutna angget ma tu hatta mamasu parsaurata jala tagyakok kamu mahami margogo mangula ditonga di huriaon na niuluhon ni amang padita resota amang padita Simatupang so ni nang amang preses na niwakilan ni amang MPSD di Bagasat Tikyon. Mau lihat ma dihita saluhut na botima. Lihat pinasama muse tiki mandok hata pertandingan sian keluarga situa JJ Panjaitan. Shalom, terima kasih kepada Tuhan karena kasih karunia-Nya senantiasa menyertai sampai hari ini. Yang saya hormati pendeta kami, Amang Pendeta Simatupang, dan para penatua rekan-rekan Sintua. Begitu juga Amang Inang dan seluruh kor yang menyanyikan puji-pujian pada ibadah kali ini. Dan tidak terlupakan kepada Amang Pendeta Sinaga yang baru saja ditugaskan berbarengan dengan perpisahan ini. Begitu juga jemaat dan saudara-saudara yang saya kasihi, puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan yang Maha Kuasa karena pada saat ini terlaksana Purna Bakti Amang Sintua J Panjaitan selama kurang lebih 16 tahun. Tidak pernah terpikir bahwa Papa akan bekerja di ladang Tuhan, tapi saya belajar Tuhan bisa memakai saya. Tuhan bisa pakai siapa saja dan kapan saja. Bisa dikatakan bekerja di ladang Tuhan mengutamakan berkat imaterial, bukan sekedar materi. Selama 16 tahun ini kami benar-benar melihat pemeliharaan hidup di keluarga kami dan tidak bisa menilai secara material. Bila mana ada kekurangan atau tidak berkenan di hati Amang dan Inang, saya dari keluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pesan dan kesan yang telah disampaikan sebagai amanat agung kepada hamba Tuhan yang dikutip dari Injil Matius 29 ayat 19. Karena ini pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Roh Kudus. Pada kesempatan terakhir ini, izinkan saya bacakan pantun untuk Papa dan jemaat yang telah hadir pada ibadah kali ini. Burung gereja berkicau pagi, menyambut dengan syukur. Terima kasih untuk teladan dan hati melayani selamat memasuki masa pensiun dan penuh damai dan sejahtera. Untuk jemaat, bunga lili mekar di bawah mentari. Indahnya mengasihi taman. Kami keluarga Sintua Panjaitan pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada yang tidak berkenan. Terima kasih, Horas, Shalom. Tuhan memberkati. Oke. Off dulu sebentar. Oke. Nanti diulang dari awal. Thank you. Kalian. Silakan. Kalian anak buruh Hela Pahopu duduk kembali. Shalom.
Nahu parsangapi kami amang pendeta resort ngaruga si matupang dohot keluarga. Nahu parsangapi kami amang pendeta Agus Sidauruk dohot keluarga. Amang inang Parhalado Nihuria AKBP Jalan Lurah Cimahi. Nahu haholongi kami saluhut ruas HKBP Jalan Lurah Cimahi nang songoni sian pos Parminggun KBP Padalarang Kabupaten Bandung Barat. Suang songoni salam kenal masian au pribadi dihamu inang amang naro sian HKBP Karawang. Selamat datang, selamat melayani mah dihamu amang pitu sinaga dohot inang dan keluarga. Parjolo mandok moleate mahita tuat mata pardegan bahasa ala asido tolong nado tuhita ganup marsada-sada di partondion nang di pardagingon boi hita marpungu di bagas joroni di bata mamuji jala pasangapon guar ni di bata. Jongjong hami di Jolomuna Sonari lo mandok moliate ala pasma di Tikion pensiun amata hami situa JCE Panjaitan. Rasa syukur yang luar biasa yang saya rasakan pada kesempatan ini karena saya bisa mendampingi, melihat, mengikuti perjalanan pelayanan dua orang laki-laki hebat di dalam kehidupan saya. Yang pertama adalah ayah saya, Situa A. Siregar. Suatu kebanggaan saya menjadi Boruni Situa. Banyak proses perjalanan jadi Boru Situa. Jadi saya sedikit paham bagaimana nanti jadi Nyonya Situa karena ibu saya, mama yang membesarkan kami, Parsaulian Borugultom sudah memberikan contoh kepada saya. Saat ini laki-laki satu lagi yang saya dampingi, yang sekaligus terlibat di dalam kehidupan proses pelayanannya. Saya bersyukur kepada Tuhan, saya bisa mendampingi beliau sampai dengan saat ini. Kiranya masa bakti dari hati, pikiran, waktu yang diberikan selama ini untuk Huria HKBP Jalan Lurah, biarlah semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Selama proses pelayanan pasti ada suka tidak suka dari sikap kami, terlebih yang mendampingi dan beliau dari sikap dan perkataan. Mungkin ada yang membuat hati kita setiap jemaat yang tersinggung atau sakit hati. Dengan ini, dengan kerendahan hati saya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kiranya biarlah Tuhan yang selalu menyertai kita, diberikan kita kesehatan, panjang umur, dan selalu di dalam nama Tuhan. Doakan kami sehat-sehat, karena pensiun Situa berarti bukan juga selesai tugas di mana untuk melayani Tuhan.
Karena kami berarti masih juga tetap melayani Tuhan lepas dari hasil tuaon. Jadi sekali lagi terima kasih terlebih tak terhingga buat Tuhan Yesus yang membuat hari ini boleh ada dan saya boleh ada di hadapan kita semua saat ini untuk mengucapkan terima kasih dan mohon maaf. Sekali lagi sehat-sehat untuk kita semua. Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom. Oras marita saluna. Anggo udah pola berperkenalan diri bete. Nah, asudera menadawa teh. Mau lihat mah di hamuna amanami. Situa nami nauk pasiun purjolo sia nau. Suak songoni nang udangan. Di minggu ape pertamaon rohamu madulo hami. Sekalian pataruho paditanami amang sinaga lasiar rohaku muridok saya tinebak dang natukak tebak kau teh gayaku do militer rohamu sian hagai perawang ate di hari nauli hari nading kanon songoni manang akka namar holongi roha tuau secara umum ate laiku sia Kota Baru Dokter Pasaribu ate noni nang Dokter Panjaitan baru Panjaitan so ni ma purjolo tu amuna tu MPS nang mangojako paditanami dia apalati kio rasro anami ate saya lam tu sia nama amang ate secara khusus spesialis tu padita resort tu ate abang ngaper cek ramai ita setahun dua bulan non ate ngai tada murah kulit dalam kulit luar ate jadi lungudur hakun ya kirana orang kancang kita pergaulat tahun ate alai songon hatan itu atta songon inang turun aku paralado na aktif ate teruskan perjuangan inang paralado sonna suarong mungkin di sado teh di Elomensen harapaku saya satu lah kamu tuh non munai, ate. Dokonoku Tuhamuna secara khusus yang paling saya sangat sayangi HKBP Pos Permingguan Kota Baru Parahyangan lasiar waku secara fisik isodo amang situa P pangaribuan, nama ngari tahu gabi situa. So ini amang situa P Gultom. Di 2006 tahun na lewat rohamu tu bagas. Isodo amang mapaciuna ber kamu. Ate. Nakpe subui tapajongjong bagas joro ni di Pataro pe di Kota Baru Parahyangan. Songon cita-cita mu namang situa pegulta memeritus asaboy nian sada jongjong huria HKBP di Kota Baru Parahyangan jala memang itu cita-citaku nakpe sonari holan manopang do kita mang ate tala jutto ma nakpe situa ami ate soninang dong aku situa ate tiap hari Pajupang suka dukata teh nang berusahaan memang bodoh kita sabar cekrama teh lanjut inang tetap saya dukung tidak akan saya tinggalkan karena saya bercita-cita supaya ada gereja Batak di Kota Baru Parahyangan. Saya bilang sama pemimpinnya itu tidak akan jadi suatu kabupaten di negeri ini kalau HKBP tidak ada. Saya bilang amang JJ itu ya wali kota Bupati Padalarang ate. Jadi margogo mahita Tuhan ini kepadita nakin parjamita tolu payasada martiki do sude do rencana martiki do sude dihasiakan on om matikina uli tikina denggan secara khusus turung aku para lado mungkin adong do hamuna purjolo
dita bison sianau. Unang madong nian hata purjolo do hami dita bison hape. Purjolo na sida di purna bakti honinna. Molo di Matius dikatakan na mangula sadari, na mangula sa minggu rapak di surga deh, dang dia beri di Tuhan nih. Hiro nang dokonokku, ate. Molo di bagas Tuhan kita, naro sa minggu, naro sadari, sarupa do upah nih di surga. Dang adong di surga pinggiran. Angko nga saat kita tuh si rapak di jolon Tuhan itu. Jadi orang made tuamu, amang ate. Ai tiki do, martiki bero sudah. Jadi saya nanya dokonokku, kalau nong gudak tiki dilihat tuami, mau lihat tema. Di Purna Baktikon boya ujong-jong di son mandok mulai hati tuamu nasudi martiki do sudi di porti bion di Asia nganon alai nasu martiki tuhita holan asini rohani jauh bade bataro nasu martiki tuhita ganu pari ganu tiki amen. Imahata sianau. Waktunya sedikit untuk dikenang, tolong diputar, ditayangkan proses perjalanan Amang Situa Panjaitan. Oke.
Maulia tema pinasa mamuse partikianon mandokhata mewakili ruas pinasa matu amang P Simanjuntak. Shalom jala horas madita salutna. Maulia tema di Tuhan, maulia tema nang dihita salutna. Tangan dobotoon, ujungna jari-jari. Jong-jong hami dison parjolo mamahami marsatabi. Napi nasangapan amang padita preses na diwakilhon amang MPSD amang padita Sidauruk. Na pinarsangapan amang padita resort amang Simatupang. Soksongoni para halado nami na makubasi di parminggota sa Darion. Naksongoni di hamu akadongan na malayani song leader dohot organis seksopon. Mau lihat tema dihita salutna di parmingguat sa Darion. Na pinasangapan mo saya dihamu akan tua-tua nami ruas HKBP Jalan Ruras Soksongoni Rongan Huria meletuk pehami jongjong dison nang disoma hita sudiate ima na acara nata para de ima mangojakon amang padita Sinaga dohot Purna Bakti amang padita amang situa Pajaitan. Secara khusus mungkin kami pemandok moliate diakana patupahon kur terlebih di pospel soksong ini Gracia naksong ini secara khusus mungkin di pungakur ama dohot Indonesia kerup Kerawang tabay maju oplos tua ka ampungan kur ama dotina martopak maju ita nah melate dah di amang padita fungsional kami sian ruas solan mandok kata selamat datang mate amang selamat melayani ma oma pertinadaan ajepek sian hami huria HKBP Jalan Rahon teh amang jadi holan selamat datang mate dot inang dot sude keluarga soksong ini di amang situa Pajaitan na melayani kurang lebih 10 tahun amang dot inang teh ima akanani ulatangani amang ba asagabe pasu-pasu ma terlebih ma di huriat tahun di pasu-pasu Tuhan ma amang inang sude akka peparan di leon hai pason gajang di umur sude akka paparan di bagasan las niroha japek pe hatanami ba songoni mate amang dot amang padita Sinaga dot situa Pajaitan selamat melayani ma di amang padita fungsional dan selamat memasuki masa pensiun ma di amang situa JJE Pajaitan buti ma hata hamis candil melihat horas. Namangi umah mewakili parhalado ma mandokata pinasana matu amang situa MT Sinaga. Tujolo ma sudah parhalado. Na Tujolo ma sudah parhalado. Jongjong ba disoma. Diuduti ma non na pasaton cendra mata. Sudah parhalado. Narong noeng dison. Shalom. Horas madihita saluhudna. Mauliate ma dituhata nau pasu-pasuho pasu ragam ni pasu-pasuna tuhita. Las rohata di bagasa tikion di pasaurata di garejaon. Bui ulahonota ulau parmingguon laos diuduti muse ulaon paujakon. Padita fungsional suaksongoni nang paboraton situa na pensiun sia tonga-tonga ni kuriata.
Parjulu sahali kami sian perwakilan Parhalado ni Huriata HKBP Jalalura. Parjulu sahali pasahaton Mauliate tuamang MPSD na mewakili Pareses di distrik Sapulalu Jabar Tengge. Mauliate na kupasat tami tuamang Padita Resort amang Padita Simatubang. Mauliate to kupasat tami tuhamu amanami inanami naro sian Kerawang laho paborhaton manang marnida paujakon amang Padita Sinaga. Suaksongoninang dihita sa luhut na ruas HKBP Jalalura Mauliate ma hupasa tami. Parjulu dohonoku dohonon nami ma tuamang Padita Sinaga. Mulo petong marga Sinaga naman do katao namang Padita do kamu. Jadi diamang Padita Sinaga pasaton nami ma hata selamat datang di Huria HKBP Jalan Lurah. Selamat bergabung. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan amang di tonga-tonga ni Huriaon. Asala gabe udasip sian naung adongon. Si buat dame ma amang di tonga-tonga ni Parsawarata di Huria HKBP Jalan Lurah. Di pasu-pasu Tuhan mahamu diaka pakobasyo muna di Huria HKBP Jalan Lurah. Buti mahata nabuhi tarpasat tami suaksoni nang tuhala inang nang dot ianakon. Tuamang situa nami situa JJE Panjaitan. Ido tutu amang songon jamita ido nakiningan martitibedo saluhutna. Ada waktu ketemu, ada waktu berpisah. Nanido dison bertemu di dalam persawaran hapar haladuun. Jala berpisah di dalam hapar haladuun. Jadi dangadong na si sol-sol honon dison. Donon nami ma lebih kurang 16 tahun mahamu hitarap amang marsaor di keluarga besar Parhalado HKBP Jalan Lurah. Donon nami anggia ma diaka parsaorata tujuluan naryo naung ditabur kamu sai marparbue mai diaka marhite pasu-pasu ni Tuhan. Suaksongoni penang na memasuki masa pensiun manang masa purnabakti hamu. Donon nami ma sayang giak ma tujuluan naryon tok-tok kamu di pasu-pasu jala diramuti Tuhan. Di dalam menjalani masa purnabakti manang pensiun situa. Posrohan nami amang masohok doamu di ulaun hasit tuaon alai posrohan nami mangihuton naka perkembangan di tonga-tonga ni Huriata anggo diaka parulaun ya parhuriaon posrohan nami dang nama sohot tamu suaksoni nang inang nang dohor keluarga disialani sayang gia ma di pasu-pasu tua kamu diaka ulau muna tujuluan nyarion nasi nakapan di rohan muna di patulus jala di pasikop tuan di batamai nang diaka ianakon nang pahopupe saluhut na toktong di bagasa pangaramotion nu Tuhan sonang soaribu-ribu kamu menikmati masa pensiunon angguau dapat nama tikina tangnya kok kamu hamun asa boy kita tong songon kamu dokonon nadiau butima si donon nami mardongan Mauliate adong ngobesa kita nasa ma tu para tahun Horas marita saluna selamat hari Minggu selamat apen na parjulu tu hamu amak situa nami dot inang dison nakingan nung gudang akan napasahaton hata Mauliate tarigot di pakubosyo muna di tongani Huriata jalanungan aking di pasahat SK pensiun
suaksoni ng piagam penghargaan na petadahon dihargai huriodo halujo muna na sa lilingon na marsapulonop taon. Jadi alani amak situa dot inang dison. Adong do dito pa ruas ni huriata. Songon ingot-ingot di hamuna, songon tadasihol di hamuna, na dihahulongi huriodo halujo muna na sa lilingon. Mulo taringot to magpadita sinaga. Mulo borhat tamu siya no namang haduan, paborhaton nami do aledak sa ono belgana. Ate, jadi mulo la borhat pia mono nanggo sadarion daksa do pitu hamon on ate. Jadi dahulu masok na do konina tua-tua. Titin natin opain na jari manis do ianggo inganan na. Dito pa huriata songon ingot-ingotot tuhamuna. Pamasuhon namin mau tu jari manis musna las marohamuna majalo belgado amang dito parwas ni huriai lapasaton na tuhamuna. Mulutuk piaw nang namengwakili nagsudi mahita na pasaton nate las marohata. Mulut cenderamata tu amata alai tempat naut tuinang mate. Jadi om matu inang ate las maroh haminang si pemadenggan Sama. Kalau nama Nabar Purima, selamat datang mak di amanami padita pitu sinaga rapak dohot inang boru siagian rapak dohot duena kota. Jadi anggo padita tahun pas masa liting di torunami guru huria. Bolo bahasa ni kampus au mamangos pekimana tiki pas au seniorna. Jala molo inang padi taon ada orang calon guru huria au ngahualang lopa-lopa nyon ala boru ni guru huria do mana jala au di parapat tiki rapat doh abangi orang tua nasida jadi molo malihian au tu si doa lawangan jadi sian masa-masa pengen itade anggo inang padi taon nate. Jadi pos dorohan nami selamat bergabung ma tupat ditanami di son. Jadi ala ko pengai botoi audak pola ulo manuru-nuru alai molo neng modum boido modum ba molo neng bula-ulaun badiula ma akaulaunna rapat dohita di son dohot inang bibil pro boru sinaga ngadi nangi jong jo boru sinaga bah dang minggu. Oh, mengajar sekolah minggu huru anakin. Jadi mau lihat di Tuhan selamat bergabung ma alaya mangidang dangi torisot do penasida karwas ni huria mulat do peno tu kerawangon manang bersugut ala tanggal 20 sada pe saplopa pe pawor haton nasianan tanggal saplopa rapat do namanggati nasida jadi tanggal sekitar tanggal 15 ma manang na tanggal 10 ruanon nasida tu son ido jadi na barjolo do diojakon mulat do pe nasida asamoro biayat tu kera tu dia do Natal di dia tahe Semarang asamoro biayat tatong mau letor esoknya kita imana betor hita mak biaya ida bah. Jadi dihawak kadongan mau latih madi hita selamat madi amang situa nami sude do mendamba kapasiun sian sude ulaun
dakola sia situa. Padita belo modo rohana satu na pasiun. Jadi pangiduan nami tangi ako kamu hami doh akapat di tahun tong asa sahab pasiun kan alani godang niaka persoalan memang mol-mol padita pasiun alani godang niaka hata-hata kadia kan je murah-murah padita bersahi tatong je jarak satu na pasiun deba jadi anggo disonnya satu na pasiun mate. Jadi selamat mamang memasuki masa pensiun, selamat bersenang-senang bersama peparan. Nama saatnya siapa Opung siapa? Si Pahopon Joyakim saatnya dia menagih ini. Menagih waktu opungna merdelani torusate selamon terbatas do waktu muda tu keluarga sonari lihat kamu masuk itu keluarga alai unang lupa tong mangalias sude waktu itu Tuhani rapak sude lihat kamu tu keluarga alai tok tu Tuhani sude tong waktu mulai lihat kamu tu keluarga melatih madi inang boru regar ate pendamping ni amang inang parjolo pasiun sakarejo rapat pasiun mahamunuaing selamat menikmati masa pensiun ma di hamunana dua rapat do keluarga boparan di kabul Tuhan makatangiang sita-sita jala kebetulan inang oddo ketua pembangunan ni pos permingguan narong di Kota Baru Parahyangan tong bamargogo anggosiani unang jo pasiun satu kinari ma jolo tuntas maulau ni ano magumodak kita makatai di acara ramatama alau bereng ngasongon nasi ngasik pamereng nya kamata tuau nei liling nei ngasehulan nei kan liling nei narohana sida jadi asa homatop tangiang nami ma siak kuria doho siak kami uluan ni huria di son hipas madamang situa nami doho inang memasuki masa pensiunon diramoti dirajai Jahoba mangulumuna sai Jahoba madijolomuna laho mangalakahon akalakamuna jala Jahoba madisiamumuna laho makaul hamuna di sudiak kapardala dan di parngulumunai sahab matabi nami tu sudi poparamuna horas marihita jala mulak sianonan non akamanami nanami ba unang itormulak kamu rapak majohita mangopian non bolo do mangan masih pangano pihitan non amanginang aleo tikotikan non alak kamu jadi rapak maitan noto gedung rapak doho takka keluarga ate di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna adong anggoy ano mabawa hamudisan dangin di pasu-pasu Tuhan ma borhak ma mulak ma keluarga anggo paditata tinggal marison maret de mahita Ali di bata amanami na di Banua Gijang odo harorwani saluhut si Leon Leonading gandok nasa libasa na malutus
upasat kami masian nanilami tu kami pilihan nami tuho. Sa icalom may gabiwab na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa operasi yang kami pilihanon. Pati bulu ko na rajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tada kami godang ni silenon mi tu kami. Asalam girgira mandok moliate tuho. Marhiti di Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata manami rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho ala diramuti ho kami di bagasan tahun parhuriaon nang salpui. Asini rohamdo na pasato nami tu bagasan tahun na baruon. Pida kami di bagasan na sa tahun ini dengan ni basam. Buas do mangaleon barita na uli tu kami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ya kana porsia kana burju mangului hatam. Di pargugoy hodo akan aporsia doho na posom akan mamaritahon habal gaummu di tonga-tonga ni huriam tung naso bilangan do sude dengan ni basam nasa tauni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan saat rodi sadarion di bayani hupuji hami maguarmu jalo pasangap hami maho sai gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam tabay maganu pari torop ni akan aporsia na marholong ni roha di saya pararat maharajomu di sadok portibion. Saya ramoti huria maso nang sau tahi ni parcahat na mangabati hararat ni harajomu. Saya unang loas huriami disusai. Tiga ori manang dileai. Ramoti ma akan apinilipmu. Pai masahat Tuhan nguluan. Saya ramoti masude na posom. Na mawaritahon berita na uli. Saya jo makan aso tumadda ho. Tot parugamo na asing. Asado na sida pasangapon guarmu. Saya ramoti jala parbadai mahuriam sahat rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Alia manami na di bano gijang. Saya binarbadi maguarmu. Saya roa maharajonmu. Saya saut malomo ni roham di bano tongon songon di bano gijang. Lehon matuhami saudara nanguluan siap hari. Sesa marusanami songon panesanami di dosa dongan namar dosa tuhami. Puna kabitogion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Bakasan dami jalan mo pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batama ho. Di sondakot Tuhan di batama bohina tuho jalan asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Cala di pasorma damena tu todim. Ya amang inang di soma jongjong amang JJE doh keluarga amang padita sinaga doh keluarga laos di soma hita marsi jalangan ate di soma nasida keluar siap pito manok kita keluar siap piton